Yul Edochie don finally come out talk o, as him begin dey point him wife wey be May Edochie, say na she cause everything, my people. Hello, my beautiful people. Good morning, good afternoon, good evening to each and every one of you listening to me at this point in time. This is Regis Television. So, guys, thanks for coming around to my channel. I really appreciate your presence. Please, if you've not subscribed to my channel, guys, please do click on the subscribe button. And do not forget to leave the notification bell on so that once I post my videos, you will get an alert, okay? My beautiful people, Yul Edochie don finally talk his own side of the story o. In everything wey him talk, my people, I don see say Yul no wan take responsibility. Yes o, because wetin una go listen right now, go understand say this man wey dem dey call Yul Edochie, say him mind dey for him back. Yes, because he don talk say make we no dey blame am o, say we no dey live with am. Say make we no dey blame am at all. Cha cha, say make we no even try am. Say he know say people like am, na why dem dey talk plenty talk concerning the thing wey him do. But make we no blame am, say we no dey live with am. So he come say he no go fit come out for public dey talk wetin May Edochie don do am for that their marriage o. My people, no be small thing. He don talk am, and in this video, he call May Edochie Mary Edochie. So if una hear Yul Edochie say Mary Edochie, just know say him dey refer to him wife wey still be May Edochie. So him talk plenty things. I go still allow una make una listen to am. Abeg, drop your suggestion. Drop wetin you feel, because people read from the comment section, and believe me, once they dey read, they dey understand this life in different perspective. Understand, my people? So I go leave una for Yul Edochie hand. And if he talk finish, I go tell una my mind o, as e dey me. Because for all the things wey Yul Edochie talk, him dey try judge May Edochie with wetin him feel say May Edochie do am for the past. So make we talk say right now, him dey believe say him wan revenge am, as in wetin him feel say the woman don do am. Make una listen first before I go begin talk my mind, my people. Here comes Yul Edochie's interview, my people. I don't blame them at all, because it's the love that they have for me that's making them to react that way. You know, that's the truth. It's the love that they have for me. But at the same time, Pay attention, right? They don't know the roots of it. Yes, that's the problem. That's exactly why. There's always a reason for something. They don't know the roots. They don't know the roots. Everybody who is shouting and insulting me, they don't live in my house. That's it. That's the problem. They don't live in my house with me. So you don't. And nobody has said. I mean, you. Wetin be the problem? What is the issue? You know. And I mean, as a man, you don't come out to say everything in public. Okay? I'd rather take all the hits. Keep listening. Then they insult me, no problem. They will not understand. You know. That's what I say to people. People don't know. People don't know what make a man to do what he, you know. But Of course. You know, I understand people as well, the way they take you as well. Of course, of course. I understand that. They take you the son of Jesus Christ. So nothing you do, you know, because there's a heat argument I have with some of them. I say, you know, without, you know, you want, we are not perfect. Nobody is perfect. But sometimes, you know, things can happen and we keep on moving. That's the only way we can survive in this world, you know? Of course, of course, of course. It's true. It's true. And then, and one thing, somebody sent me a message. You know? So it's just that one thing I will never do is to make, no matter what, I will never make my wife Mary to look bad in public. No, I would never do that. No matter how much pressure they put, I wouldn't say this is because this is, no, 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 no. It's family, you know. It's family. It's under control. I'm putting things under control. No matter how much they insult me, they talk about, you know, about things. It's something that they know nothing about. They don't know the roots, nothing. You know, they're not. So it's not even, in fact, the truth is, Oga Polo, God is preparing me for Aso Rock. God God is preparing me for You understand what I'm saying? presidential seat because, of course. The youth are following, the youth are supporting you full time. True, and I'm grateful for that. I'm grateful. I'm grateful. I'll never take that for granted. And you know, as a leader, people must insult you. I mean, this is nothing compared to what you go through by the time you sit on that seat as president. You will make certain decisions. You will make certain decisions. You will make certain decisions for the good of the people that certain people will not see the good side of it, and then they will insult you. They will insult you. People will be against you. You know, my say, "My coffin." Coffin. So if you're that kind of person who will react, insult yourself, of course, and everything. So, but the only thing is that it's better to address it that your family understands. You have things that happen has happened. You can't change the clock back, you know, but you need to move on as a man, and the Anambra State man for that matter. So there's a rules and regulation as Anambra State man. No be small thing, my people. Una don hear wetin Yul Edochie talk. I don hear am. But to tell una the truth, for Yul Edochie to come out to dey tell us say nobody know wetin don happen, nobody know wetin happen for him own marriage with May Edochie. To tell una the truth, I no know as una take understand am. But that thing is also like, even as he never talk am, he don already dey give people the impression say wetin make am go marry Juju Austin na because of wetin May Edochie don do am. That is it, my people. If he believe say May Edochie do am something and he no wan talk about am, he no suppose to dey come out dey tell us say we no understand, say na him man wey be Yul Edochie don already use the eye see shege. Na wetin make am go marry Juju Austin. My people, I get plenty things to talk, but I no know as una take understand wetin he don talk. I no know. But in everything, God still tell us say he go still rule us for this country. Na eye we dey dey look na, no be am? We go dey look, dey see as e go take happen, as he don talk am. But make I tell una one thing. In everything, oh, marry person wey God dey in heart. Because with all this thing wey don happen, e be like say Yul Edochie never learn him lesson at all. Say he still dey carry him shoulder up. He still dey do like say he no do anything. But we wey be people wey don see this gist as e take happen from our eyes, oh, since 1 year, we don see say May Edochie don pass through a whole lot. Yes, so he don see shege for the hands of him husband wey be Yul Edochie. And still now, Yul Edochie still dey claim say na May Edochie cause everything. My people, no be small thing. Like, dey pray for May Edochie. With wetin you don hear, you go know say May Edochie dey on him own right now as e dey like this. Say na only God go fit comfort am, na only God go fit show am mercy, na only God go fit help am as e dey like this. Abeg, dey pray for May Edochie. If you never dey follow May Edochie for her own Instagram, abeg go follow her for her own Instagram. Click on the message. Yes, so when you click on the message, abeg drop message of encouragement to am. Pray for am, abeg. She go dey read those things. Believe me, those things will keep her going. Because as we don see her right now, Edochie still dey for the bottle wey dey put am. Yes, so because him eye never clear at all, my people. Abeg, like and share this video. I go stop here, oh. My people, do have a nice and beautiful day. Bye.